أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы илму охумагъа, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин тынгламагъа, оланы охумагъа. Аллагьу Таала биз билген затлардан пайда алмагъа насип этсин барыбызгъа да, я Аллагь. Ондан сонг Риядус Салигьинни охуй туруп, биз етишгенбиз 149-нчу гьадисге. Биз гьали охуп турабыз ибадат этеген заманда адам орталыкъны тутма герекни гьакъындан. عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال. Бу асгьаба айта: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къардашлыкъ этген Салман асгьабаны арасында да, Абу Дарда арасында да. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гелген заманда, Маккадан гелген адамланы Мадинадагъы адамлар булан бирче эки-эки этип, къардаш эте болгъан бир-бирине. Сен шуну булан ювукъ болажакъсан, сен шуну булан ювукъ болажакъсан деп айтып, шолай Салманул Фарисини де, Абу Дарданы да бир-бирине къардаш этген болгъан. فزار سلمان أبا الدرداء. Салманул Фариси Абу Дардагъа къонакълай баргъан болгъан. فرأى أم الدرداء متبذلة. Сонг бу Абу Дарданы къатыны Умму Дарданы гёре, متبذلة, бек эски опуракълар гийип, оьзюне къаралмагъан кюйде гёрген заманда бугъар айта: فقال لها ما شأنك؟ Болгъан зат сама ёкъ, не болгъан сагъа деп айтып. قالت, о айтгъан: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. Сени къардашынг Абу Дарданы дюньягъа гьажаты ёкъ деген. Ай, айтмагъа сюеген заты, Абу Дарда мен арив гийингенни сюймей, шулай гийинсем де шогъар таманлыкъ эте, арив опуракъ да бермей деген зат айтгъан. فجاء أبو الدرداء, сонг Абу Дарда гелген уьюне, فصنع له طعاما, Салманул Фарисиге аш этген, فقال له, Абу Дарда Салманул Фарисиге айта: كل, сен аша, дей, فإني صائم, мен буса ораза тутгъанман деген. قال, Салманул Фариси айта: ما أنا بآكل حتى تأكل. Мен ашамажакъман сен ашамай туруп деген. فأكل. О заман Абу Дарда ашагъан. فلما كان الليل, гече гелген заманда, гече болгъан заманда, ذهب أبو الدرداء يقوم. Абу Дарда туруп, гьали гече намазлар къылмагъа тургъан, гече ибадат этме тургъан. فقال له, Салманул Фариси бугъар айтгъан: نم деген, юхла деген. فنام, бу юхлагъан. ثم ذهب يقوم فقال له, сонг бираз зат юхлап туруп, къайтара ибадат этме баргъан. Салманул Фариси бугъар айтгъан: نم, юхла деген. فلما كان من آخر الليل, шу шарданы вакътиси гелген заманда, эртен намаз болмагъа бир аз заманлар къалып, шо заман гелгенде, قال سلمان, Салманул Фариси айтгъан: قم الآن, гьали тур деген. فصلينا جميعا, сонг бирче намаз къылдыкъ дей. فقال له سلمان, Салманул Фариси гьали Абу Дардагъа насигьат этип айта: إن لربك عليك حقا. Гертиден сени Аллагьгъа бакъгъан янда сени этме герек гьакъларынг бар деген. وإن لنفسك عليك حقا. Гертиден сени оьзюнге бакъгъан янда, оьзюнгню къаркъаранг болсун, оьзюнгню юрегинг болсун, оьзюнге бакъгъан янда сени гьакъларынг бар деген. ولأهلك عليك حقا. Сени агьлюнге бакъгъан янда да сени гьакъларынг бар деген. فأعط كل ذي حق حقه. Гьар гьакъны есисине сени гьакъларынг етишдир деген. Ай, Аллагьгъа этмеге борч затларынгны Аллагьгъа бакъгъан янда эт деген. Оьзюнге бакъгъан янда этме гереклерингни эт деген. Агьлюнге бакъгъан янда этме гереклерингни эт деген. Бирлерин этип, бирлерин къойма деген. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Дарда баргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, فذكر ذلك له. Шу Салманул Фариси эсгерген, бар затны эсгерген Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «صدق سلمان». Салман тюз айтды деген. Тюз, герти затны айтгъан Салман деген. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Бу гьадисден биз кёп пайдалар бар, биз бу гьадисден алып болагъан. Оланы бириси, дин къардаш бир-бирине зияратгъа бармагъа герек. Бир-бирине гьалын билмеге герек. Сен гёрген заманда сени дин къардашынг бир затны тюз юрютмейгенни, сен огъар айтмагъа да герексен. Шу затны этме деп айтып. Шу затны шулай эт. Биз неге дин къардашларбыз? Къардашлыкъ деген затдыр. Бир-биревге кёмек этип, бир-биревню гётерип, бирев-биревню янында болмакъ, шодур къардашлыкъ. Дин къардашлыкъдан оьр токътагъан къардашлыкъ ёкъдур. Гьали къарагъыз, асгьабалар Салманул Фариси Абу Дардагъа не затгъа насигьат этген? Сен оьзюнге ибадатгъа полностью берип къоюп, оьзюнге бакъгъан янда, агьлюнге бакъгъан янда гьакъларынгны бермейсен деген. Ибадатынгны этмеге герексен озокъда, амма тек оьзюнгню гьакъларынгны да кют. Къаркъарангны, савлугъунгну гьакъындан да ойлаш, агьлюнгню гьакъындан да ойлаш деген. Бизин заманда озокъда бар зат бёттебен, бизге, бизин заманда айтмагъа тарыкъ, оьзюнгню де, агьлюнгню де гьакъын ойлашып тургъан таман, Аллагьгъа бакъгъан янда гьакъларынгны бер. Аллагь гьарам этген затдан сакъ бол. Аллагь борч этген затланы юрют. Межитге юрюме тарыкъсан, намазгъа юрюме тарыкъсан, жумагъа юрюме тарыкъсан. Сен уьюнге аш алып гелмеге герек деймик, ондан эсе артыкъ сени борчунг Аллагьны алдына деп, биз шолай бир-биревге насигьат этмеге тарыкъбыз, дин къардашлар болгъандан сонг. وعن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال. Айта гьали Абдуллагь ибну Амр ибн Ас. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хабарлагъан дей, мени сёзлеримни мен айта деп айтып. Гьали бу айта болгъан, Абдуллагь ибну Амр ибн Ас айта болгъан. والله, Аллагь гьакъ учун айта болгъан, لأصومن النهار, мен гьар гюн, гюндюзлер намаз, ораза тутажакъман деген. ولأقومن الليل, гечелер бир гече де юхламайлы ибадат булан оьтгережекмен деген. ما عشت, мен яшагъан чагъы заман деген. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали бугъар айта: أنت الذي تقول ذلك, сенмисен шу затны айтгъан деген. فقلت له, гьали бу айта Абдуллагь ибн Амр ибн Ас, قد قلته بأبي أنت وأمي, анам, атам сен саялы къурбан болсун, мен шу сёзлени айтдым, я Расулаллагь, деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فإنك لا تستطيع ذلك. Сен болмажакъсан олай этип деген. Бир гюн де къутгъармай ораза тутуп, гечелер юхламай ибадат этсенг, болмажакъсан деген. فصم, сен ораза да тут, وأفطر, оразангны йиберме де йибер деген. ونم, сен гечелерде юхлама да юхла, وقم, ибадат да эт деген. وصم من الشهر ثلاثة أيام, гьар айда уьч гюнню оразасын тут деген. فإن الحسنة بعشر أمثالها. Гертиден, яхшы амаллар бир яхшы амал этген заманда 10 керенге артыкъ болуп языла деген. Ай гьасили, وذلك, шолай этмеклигинг, айда уьч гюн ораза тутмакълыгъынг, مثل صيام الدهر, сен бир гюнде ораза къутгъармай тутгъандай йимик боласан деген. Айны ичинде 30 гюн бар, сен 13 гюн тутсанг, гьар айны ичинде уьч гюн тутсанг, сен 30 гюн ораза тутгъандай йимик зувап аласан. Ону айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. قلت, гьали бу Абдуллагь айтгъан: فإني أطيق أفضل من ذلك. Мен мундан артыгъын, мундан кёп боламан чы мен деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فصم يوما وأفطر يومين. Бир гюн ораза тутуп, эки гюн ораза тутма деген. Ай, бир гюн тутасан, эки гюн тутмайсан. Дагъы да бир гюн тутасан, эки гюн тутмайсан. Шолай тут деген. قلت, Абдуллагь айта, мен айтдым дей: فإني أطيق أفضل من ذلك. Мен мундан эсе артыкъны боламан чы деген. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فصم يوما وأفطر يوما. Бир гюн ораза тут, бир гюн оразаны ач деген. Ай, чередовать эт. Бир гюн оразасан, бир гюн ачдынг. Бир гюн оразасан, бир гюн ачдынг. فذلك صيام داود عليه السلام. Шолай этмеклик Давут пайхаммарны алайгьиссалам оразасы деген. وهو أعدل الصيام, шо лап да тюз ораза деген. وفي رواية, башгъа риваятда гелтире, هو أفضل الصيام, лап да сыйлы ораза тутмагъан кюю шолай деген. فقلت, Абдуллагь айтгъан: فإني أطيق أفضل من ذلك. Мен мундан да яхшысын боламан чы деген, дагъы да артыгъын боламан деген. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم айтгъан: لا أفضل من ذلك. Ондан яхшысы ёкъдур деген. قال, гьали Абдуллагь ибну Амр ибну Ас уллу болгъан заманда айта: ولأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам биринчи бир айда уьч гюн ораза тутгъан деп айтгъан сёзюн къабул этмеклиги магъа أحب إلي من أهلي ومالي. Мени агьлюмден де, мени малымдан да бек сюйкюмлюдю деген. Ай, шону къабул этип, гьали къайтаракъ къабул этип бола болгъанмысан шу уьч гюнню деген. Ай, гьёкюнген уллу болгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам биринчи айтгъан тынчлыкъны алмагъан саялы. وفي رواية, башгъа риваятда. Риваят деп айтагъан зат бир гьадисни тюрлю-тюрлю асгьабалар оьзлер эшитген, оьзлер англагъан кюйде етишдирген. Гьали бу башгъасы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан бугъар: ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ Сени гьакъынгдан тюгюлмю магъа етишген, гюндюзлер къутгъармай ораза тутуп, гечелер юхламай ибадат эте деп айтып? قلت, Абдуллагь айтгъан: بلى يا رسول الله, дюр, мени гьакъымдан деген. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لا تفعل, сен олай этме деген. صم وأفطر, ораза тут, оразаны ачма да ач деген. ونم وقم, сен юхлама да юхла, и ибадат эт гечелер деген. فإن لجسدك عليك حقا, сени къаркъарангны сен берме герек борчларынг бар деген. وإن لعينيك عليك حقا, сени гёзлерингни гьакълары бар деген. Ай, юхлама тарыкъ деген. وإن لزوجك عليك حقا, сени къатынынгны гьакъы бар деген. وإن لزوجك عليك حقا. وإن بحسبك أن تصوم من كل شهر ثلاثة أيام. Сагъа таманлыкъ эте деген, гьар ай уьч гюн ораза тутсанг деген. فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها. Гертиден де сагъа язылажакъ гьар бир этген яхшы амалынга 10 керен артыкъ этип деген. فإن ذلك صيام الدهر. Шолай этмеклигинг савлай йыл ораза тутгъандай бола деген. Гьали Абдуллагь айта: فشددت. Мен къыйын этдим дей. فشدد علي, магъа къыйын болма да болду дей. Ай, мен кёп боламан, кёп боламан деген, булар кёп берип тургъан, кёп берип тургъан, къыйын болгъан артда. Алдагъы гьадислерде эсигизде буса, бирев де динни бары да ёлларын юрютюп, кютюп болмай. Неге тюгюл эсе, динни ёллары, яхшы амаллар этеген ёллары кёп бар. Кёп бар. О саялы Абдуллагь айта: мен дагъы да, дагъы да деп изледим дей, магъа дагъы да берип къыйын болду дей. قلت, мен айтдым дей: يا رسول الله، إني أجد قوة. Мени гючюм бар деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: صم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. Сен Аллагьны пайхаммары Давуд алайгьиссалам ораза тутгъанынг тут, шондан артыкъны къошма деген. قلت, мен айтдым дей: وما كان صيام داود, Давуд пайхаммарны оразасы нечик эди деп. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: نصف الدهر, йылны яртысын тута деген. Йылны яртысы болуп къала, бир гюн тутуп, бир гюн тутмаса. فكان عبد الله يقول بعدما كبر, Абдуллагь уллу болгъан заман айта болгъан: يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен къабул этген болгъан бусам деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам магъа берген рухсаны. Рухса деген зат енгиллик. Бу гьадисни башгъа риваятын гелтире. Гьали муна бир сёзлер такрарлана, повторяться этилине. Амма тек бир-бир ерлери башгъа саялы, бир-бир риваятларда эсгерилмеген затлар мунда гелеген саялы, имам Навави рагьимагьуллагь гьарисин эсгерген мунда. Биз гьарисинден пайда алагъан кюйде. وفي رواية, башгъа риваятда геле: ألم أخبر أنك تصوم الدهر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: магъа сени гьакъынгда айтылмадымы да, сен бир гюн де къутгъармай ораза тутасан, وتقرأ القرآن كل ليلة, гьар гече бир Къуранны, савлай Къуранны гечени, бир гечеде охуп битесен деп. فقلت, Абдуллагь айтгъан: بلى يا رسول الله, дюр, мени гьакъымдан деген. ولم أرد بذلك إلا الخير, шолай этмеклигимде мен янгыз яхшылыкъны сюе эдим деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: فصم صوم نبي الله داود عليه السلام. Сен тут Аллагьны пайхаммары Давуд пайхаммарны оразасын деген. فإنه كان أعبد الناس. Гертиден, Давуд пайхаммар адамлар арасында лап да бек ибадат этеген деген, Аллагьгъа къуллукъ этеген деген. واقرأ القرآن في كل شهر. Къуранны да охуп битдир айда бир керен деген. قلت, Абдуллагь айтгъан: يا نبي الله, гьей Аллагьны элчиси, إني أطيق أفضل من ذلك. Мен ондан эсе артыкъны боламан чы деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فاقرأه في كل 20. Гьар 20 гюн бир Къуранны охуп битдир деген. قلت, Абдуллагь айта, мен айтдым дей: يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары, إني أطيق أفضل من ذلك, мен ондан да артыкъны боламан чы деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فاقرأه في كل 10, сен савлай Къуранны охуп битдир гьар 10 гюн деген. قلت, Абдуллагь айта гьали: يا نبي الله، إني أطيق أفضل من ذلك, мен ондан да яхшысын боламан чы деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فاقرأه في كل سبع ولا تزد على ذلك. Сен оху гьар етти гюн, шондан артыкъны охума деген. فشددت فشدد علي. Мен къыйынлыкъны изледим, магъа къыйынлыкъ берилди дей. وقال لي النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа айтды дей: إنك لا تدري لعلك يطول بك عمر. Сен билмейсен чи, балики сени яшавунг узакъ болажакъ, балики сен къарт болгъунча яшажакъсан деген. Ай, сагъа къыйын болажакъ чы сен уллу болгъанда деген. قال, Абдуллагь айта: فصرت إلى الذي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа айтгъан затгъа мен етишдим деген, къарт болдум деген. فلما كبرت, мен уллу болгъан заманда, къарт болгъан заманда, وددت أني كنت قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم, мен сюе эдим дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо заман тынчлыкъны къабул этген бусам деп. وفي رواية, башгъа риваят айта: وإن لولدك عليك حقا. Сени яшларынгны сагъа бакъгъан гьакълары бар деген. Гьали бир дагъы бир риваятны, дагъы да эки риваятны гелтирежек гьали. Шу гьадисни дагъы да эки кююн. وفي رواية, башгъа риваятда геле: لا صام من صام الأبد. Оразасы болмажакъдыр бир гюн де ораза тутмай, бир гюн де къутгъармай ораза тутгъан адамны деп. Ай, гьар гюн ораза тутуп турса, шо адамны оразасы болмажакъ дей. Ай, камил болмажакъ, шолай этмеги суннат да тюгюл дей. قاله ثلاثا, уьч керен айтгъан шолай. وفي رواية, башгъа риваятда айта: أحب الصيام إلى الله تعالى صيام داود وأحب الصلاة إلى الله تعالى صلاة داود. Аллагьу Таала лап да бек сюеген ораза Давут пайхаммарны оразасы деген. Аллагь лап да бек сюеген намазлар Давут пайхаммарны намазлары деген. كان ينام نصف الليل, гечени яртысын юхлайды деген. ويقوم ثلثه, уьч пайындан бир пайын туруп ибадат этеди. وينام سدسه, сонг къалгъаны алты пайындан бир пайын къайтара юхлайды деген. وكان يصوم يوما, бир гюн ораза тутады, ويفطر يوما, бир гюн оразаны ачады дей. ولا يفر إذا لاقى, душманман ёлукъгъан заманда арт берип къачма да къачмайды бирт де дей. Шу лап да бек Аллагьу Таала сюеген зат дей. وفي رواية, башгъа риваятын, гьали уже бу ерде бираз башгъалай геле. Айта Абдуллагь, قال: أنكحني أبي امرأة ذات حسب. Мени атам магъа къатын алды дей, олай адамны, оьзю белгили тухумдан. وكان يتعاهد كنته، أي امرأة ولده. Амр ибн Ас гелип, гелинини заман-заманда гьалын-кююн биле болгъан, яни гелип сорай болгъан. فيسألها عن بعلها. Бир керен сорагъан огъар эрини гьакъындан. Эри нечик адам деген. فتقول له, гелин айтгъан: نعم الرجل من رجل. Нече де арив адам деген. لم يطأ لنا فراشا ولم يفتش لنا كنفا منذ أتيناه. Бизин, гьали бу арапларда айтылагъан сёзлер, бу башгъа маъналары ман. Бизин ман тёшекде ятмады ва бизин гьижабыбызны ачмады деген. Ай, муну маънасы, мени яныма гелмеген деген зат. Мени яныма гелмеген деген. فلما طال ذلك عليه. Абдуллагь шонча заман шу къатын янына бармай тургъан заманда, Амр ибн Ас нете, ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам барып эсгерген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فقال: ألقني به, шону ман ёлукъдур мени деген. فلقيته بعد ذلك, гьали Абдуллагь айта, мен ёлукъдум Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа шу хабардан сонг дей. فقال, магъа сорады дей: كيف تصوم, нечик ораза тутасан деген. قلت, мен айтдым дей: كل يوم, гьар гюн, бир гюн де къутгъармайман деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да сорагъан: قال: وكيف تختم, Къуранны нече гюнден охуп битесен деген, савлай Къуранны. قلت, бу айтгъан, мен айтдым дей: كل ليلة, гьар гече бир Къуранны охуп битемен деген. Гьали ойлашып къарагъыз, бир айны ичинде 30 керен Къуранны башындан ахырына охуп бите болгъан. 2 айда 60 керен. 3 айдан 90 керен. Биз савлай яшавубузда нече керен Къуранны охуп битгенбиз? وذكر نحو ما سبق وكان يقرأ على بعض. Сонг алда эсгерилген затланы, башгъа риваятланы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, булай узакъ этме, оразаны бир гюн тут, бир гюн къутгъар деген затны эсгерген. Сонг уллу болгъан заманда Абдуллагь, وكان يقرأ على بعض أهله السبع الذي يقرؤه. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар айтгъан чы, 7 гюнде бир керен битир Къуранны деген. Шо 7 гюнде бир керен битиртеген Къуранны гюндюзлер, يعرضه من النهار ليكون أخف عليه بالليل. Гюндюзлер оьзюню агьлюсюне охуй болгъан Къуранны етти пайындан бир пайын. Оьзю тергемек учун, унутуп къалмамыкен гёнгюнден билеген затын. Шону булан гюч ала болгъан, гече туруп, ибадат этип, намаз этип, намазда гёнгюнден охуп, Къуранны етти пайындан бир пайын охуй болгъан. وإذا أراد أن يتقوى, оразалар тутуп, гьали бир гюн тутуп, бир гюн ачып, бир гюн тутуп, бир гюн ачып, бир-бирде гючю етишмей къала болгъан. Шо гюч алма сюйген заманда не эте болгъан? أفطر أياما, определённый гюнлени оразагъа къутгъара болгъан, وأحصى, санай болгъан, нече гюн къутгъардым экен деп. وصام مثلهن, сонг шо нече гюнню къутгъаргъан буса, шонча гюнню тёлеп тута болгъан суннат оразаланы. Неге эте болгъан олай? كراهة, оьзю сюймейген саялы. أن يترك شيئا فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан айрылгъан затны къоймагъа сюймейли, шо оразаны тёлеп де тута болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан не затгъа, не сёзде айрылды? Бир гюн къоюп, бир гюн ораза тутажакъгъа. Шону къойма сюймей болгъан. كل هذه الروايات صحيحة. Шу бары да биз эсгерген риваятлар бары да токъташгъан. Бухариде, Муслимде гелген. معظمها في الصحيحين. Кёбюсю буланы Бухариде, Муслимде гелген. وقليل منها, шу риваятланы бир-экиси, бир азы, في أحدهما, шоланы бирисинде гелген. Я да Бухариде, я да Муслимде. Шулай уллу гьадис гелди бир нече риваятлар булан Абдуллагь ибну Амр ибну Асны гьакъындан. Бу гьадисден биз не зат англамагъа тарыкъбыз? Бизин дин бизге къыйынлыкъ этмеге гелген дин тюгюл. Бизин дин бизге сен оьзюнг къаркъарангъа да къарама, агьлюнге де къарама, бир зат да къазанма, ашама да ашама, юхлама да юхлама деген дин тюгюл. Бизин дин айта, гьар затны гьакъын бер дей. Ибадатны да эт, этмеге герек кюйюнде, агьлюнге де къара, къарамагъа герек кюйюнде, савлугъунга да къара, къарамагъа герек кюйюнде дей. Бир янгъа берилип къалма деген затны айта. Эгер Аллагьны бек сюеген адам, яда Аллагьдан бек къоркъагъан адам, постоянно намаз да къылып, постоянно ораза да тутуп, къатын да алмай, дюньяда бир зат да этмейли турагъан болгъан буса, шо болгъан буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай туражакъ эди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гетген гьадисде де айта чы: «Мен Аллагьдан лап да бек къоркъагъаныман», — деген, «сизин арагъызда. Мен гечелер юхлама да юхлайман, ибадат этемен», — деп айта болгъан. «Мен ораза да тутаман, оразамны ачма да ачаман», — деген. «Мен къатын да аламан», — деген. «Ким мени суннатымны къойса, шо менден тюгюл», — деген. О саялы биз ибадатны, динни биринчи ерге салабыз, амма тек гьар затны оьзюню гьакъларын беребиз обязательно. Охуйбуз 151-нчи гьадисни. وعن أبي ربعي حنظلة بن الربيع الأسيدي الكاتب, оьзю болгъан язывчу, кагъыз язагъан адам болгъан. أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны писарьларыны, шу кагъыз язагъан адамларыны бириси болгъан. قال, бу айта: لقيني أبو بكر رضي الله عنه. Мен ёлукъдум Абу Бакрман, дей, радияллагьу ангьу. فقال, Абу Бакр асгьаба сорагъан: كيف أنت يا حنظلة؟ Нечиксен, эй Гьанзала, деген. Гьали къарагъыз, асгьабалар бир-бирине сорагъан заман, ёлукъгъан заманда бир-бирини гьалын сорай болгъан. Нечиксен деп айтып. Нечиксен сен, эй Гьанзала, деп атын да тутуп сорагъан Абу Бакр асгьаба. قلت, Гьанзала да айта, мен айтдым, дей: نافق حنظلة. Гьанзала мунафикъ болду деп айтдым, дей. قال, Абу Бакр тамаша болуп айтгъан: سبحان الله، ما تقول؟ Субгьаналлагь, сен не затдыр айтагъанынг, деген. قلت, Гьанзала айтгъан: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янында болабыз, дей. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам женнетни гьакъындан, жагьаннемни гьакъындан хабарлай. كأنا رأي عين. Биз гёзлерибиз булан гёрюп турагъандай йимик гьал бола бизге, деген, Пайхаммарны янында заманда, عليه أفضل الصلاة والسلام. فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янындан гетген заманда, عاسفنا الأزواج والأولاد والضيعات, биз барып къошулгъан заман, ай, къатынларыбызны, яшларыбызны янына баргъан заманда, оьзюбюзню бу дюнья маишатыбызгъа, акъчагъа, гьали савдюгерге, гьар бир затгъа урунгъан заманда, فنسينا كثيرا, кёп затны унутуп къаламан, деген. Биз кёп затны унутуп къалабыз, деген. قال أبو بكر رضي الله عنه, Абу Бакр радияллагьу ангьу айтгъан: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. Аллагь гьакъына, деген, биз, оьзюн айтып айта, мен де шо кюйдеги затланы гёремен сени йимик, деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янында заманда женнетни, жагьаннемни гёзлерибиз булан гёрюп турагъандай йимик гьал бола, ону янындан гетген заманда бираз унутуп къалабыз, деген. فانطلقت, гьали Гьанзалат айта. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гетдик, дей, мен де, Абу Бакр да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьстюне гиргинче. Ай, барып Пайхаммарны янына бардыкъ, дей, алайгьиссалату вассалам. فقلت, мен айтдым, дей, Гьанзалат айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан: نافق حنظلة يا رسول الله. Гьанзалат мунафикъ болду, деген, гьей Аллагьны элчиси. Гьали къарагъыз асгьабаны гьалына. لا حول ولا قوة إلا بالله. Асгьабалар оьзлер Пайхаммарны янында заманда гьалын биле, чыкъгъан заманда бираз унутуп къала, бираз ойнай, бир зат эте, шолай гьалын билген заманда булар къарсалай болгъан: мунафикъ болдум мен деп. Мунафикъ болдум мен деп ойлаша болгъан. Женнетде магъа ер ёкъ деген затны ойлаша болгъанлар. Мен муъминлерден тюгюлмен деп ойлаша болгъан. Биз не гьалдабыз олай болгъанда? Биз насигьат этип турагъан кюйде, межитни ичинде олтуруп турагъан кюйде гюнагь этегенлер бола. Гюнагь нечик эте межитде олтуруп турагъан кюйде? Телефон булан эте. Гюнагь нечик эте межитде олтуруп турагъан кюйде? Тили булан эте. Эдепсизлигинден эте. Биз Къуран да охуйбуз, тилибизден нас сёзлер де чыгъа. Биз насигьатгъа тынглайбыз, сарынгъа да тынглайбыз. Биз сонг кимлербиз айтма тарыкъбыз оьзюбюз оьзюбюзге? Асгьабалар айта болгъандан сонг, мунафикъ болду Гьанзала деп. Не зат саялы? Бираз затланы унутуп къалабыз, гьалыбыз бираз башгъа болуп къалады. Биз, мисал, не насигьатгъа тынгламайбыз, не дарсгъа гелмейбиз, не илмугъа бакъмайбыз, уллу алимлени насигьатларын тынгламайбыз, юрегибизге о гьал гелеген кюйде. Насигьатгъа гелгенде де, дарсгъа гелгенде де юрегибиз башгъа бир ерде бола. Бу ишим булай, бу ерге барма тарыкъман, бу адам булай айтма тарыкъман деп, дарсдан, гьадисден, илмудан гелмеге герек гьал юрекге гелме де гелмей. Шо кюйде чыгъабыз. Жумада да шо кюйде адамлар геле, яни узакъ къалды, ишим бар, къарап турагъан деп, шолай гелебиз. Мунда бир гьал да алмагъан кюйде, не Аллагьдан къоркъмайбыз, не Аллагьдан сюювюбюз артмай, бир зат да артмай, насигьатдан бир зат да алмайбыз. Биз ким болмагъа тарыкъбыз сонг? Гьанзала да оьзюне мунафикъ болду деп айтагъанда. لا حول ولا قوة إلا بالله. Аллагьу Таала бизин барыбызны да бу яман гьалдан чыгъарсын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин юреклеге нюр берсин, гьакъны гьакъ гёреген кюйде. Аллагьу Таала бизин юреклеге басгъан къасаватны тайдырсын, я Аллагь. Оьктемликлени тайдырсын бизин юрекдеги. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Бек къыйын гьалдабыз. Булай кюйде оьлюп гетсек биз, биз гьёкюнеген чагъы затыбыз аз болмажакъ. Аллагь кёмек этсин, Аллагь гечсин барыбызны да, я Аллагь. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Гьанзала гелме де гелип, نافق حنظلة деп айтгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: وما ذاك؟ Не затдыр сени мунафикъ этген деген? Не учун сен мунафикъ болгъанман деп айтасан деген. قلت, Гьанзалат айта, мен айтдым дей: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, نكون عندك, сени янынгда заманда, تذكرنا بالنار والجنة, сен бизге айтасан жагьаннемни, женнетни гьакъындан, о заманда биз كأنا رأي العين, гёзлерибиз булан гёрюп турагъандай йимик болабыз дей. Шо гьалыбыз, Аллагьдан къоркъагъан кюй, женнетге бизин иштагьыбыз болагъан кюй. فإذا خرجنا من عندك, сени янынгдан чыкъгъан заманда, عاسفنا الأزواج والأولاد والضيعات, Биз барып, къатынларыбызны янына баргъан заманда, авлетлени янына баргъан заманда, малгъа урунгъан заманда, мал булан ишлеге, فنسينا كثيرا, биз кёп затны унутабыз деген. Кёп затны унутабыз, бу гюнагьлар этген адамлар тюгюл, гюнагь этебиз деген зат тюгюл. Сени янынга йимик гьалыбыз болмай деген затны айта. Озокъда, болуп да болмай олай. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم айтгъан: والذي نفسي بيده, Аллагь булан ант этемен деген, لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر, сиз даимчилик эте болгъан бусагъыз мени янымда болагъан гьалгъа, яда буса мен сизге бир затны гьакъындан эс тапдырагъан гьалда, жагьаннемни гьакъындан, женнетни гьакъындан айтагъанда йимик, сиз постоянно бола болгъан бусагъыз давамда, لصافحتكم الملائكة, сизин къолларыгъызны алажакъ эди малайиклер дей, على فرشكم, сиз олтургъан ерлеригизде, وفي طرقكم, сизин ёлларыгъызда сиз малайиклени гёрюп, малайиклер сизин къолларыгъызны алажакъ эди, сиз шолай гьалда даимчилик эте болгъан бусагъыз деген. ولكن, амма тек, يا حنظلة, гьей Гьанзала деген, ساعة وساعة، ساعة وساعة، ساعة وساعة деген. Уьч керен эсгерген шо эки сёзню, رواه مسلم, имам Муслим гелтирген. ساعة وساعة деген затдыр, заманларыгъызны бёлюгюз деген. ساعة, бир заманны беригиз, لأداء العبودية, оьзюгюзню Аллагьны алдына гьакъларыгъызны кютмек учун. Бирев заманыгъызны беригиз, оьзюгюз инсан янындан сиз гьажатлы болагъан затлагъа. Яшлар булан ойнамакъ болсун, къатын алмакъ болсун, мал къазанмакъ болсун, бир тюзмек болсун, башгъа тюрлю затлар, огъар да заман беригиз деген. Аллагьгъа да, динге де, ибадатгъа да заман беригиз деген. Шолай юрютюгюз шо тюз деген. Бизге де шолай этмеге тарыкъ. Биз болмай бусакъ, биз болмайбыз. Савлай ибадатгъа берилип болмайбыз. Бары да гиччи гюнагьлардан ерли сакъланып болмайбыз. Болагъан чагъыны юрютмеге тарыкъ. واتقوا الله ما استطعتم, дей Аллагьу Таала Къуранда. Аллагьдан къоркъугъуз болагъан чагъы, дей. Болагъан чагъы биз къаст этмеге тарыкъбыз. Мен муну болмайман деп къоймагъа тарыкъ тюгюл, къарамагъа тарыкъ, къаст этмеге тарыкъ. Сен болмай къалгъан заманда Аллагьгъа тавба этмеге тарыкъ. Барыбыз да болабыз чы уьйлер тюзюп де, барыбыз да болабыз ашгъа зат къазанып да, опуракъ алып да, бар зат да болабыз. Именно динге бакъгъан ерде неге биз болмайбыз бир затда? Биз болабыз нечакъы юз минг манатлар, билмеймен, миллионлар чыгъамы, чыкъмаймы, тек нече юз минг манат чыгъагъанын билемен, яшланы бир ерге йиберип, Дагъыстандан чыгъарып бир ерге йиберип, медицинскийге охутмакъ учун кёп акъча чыгъа. Башгъа затлагъа охутмакъ учун кёп акъча чыгъа. Шо бары зат этип болабыз биз. Не зат учун? Яшыбыз бираз кёп акъча къазансын учун. Амма тек яшыбызны илму мадрасагъа, динни илмуланы мадрасасына салма да салып, шону гьайын этмеге гючюбюз етишмей. Болмайбыз, къайдан къазанажакъсан, не этежексен деп. Я о медицинскийге берип болагъан акъчаларынгны бер дагъы, бу яшынг исламскийни охуйгъан кюйде. Къайдан къазанажакъсан деп сорама, сен Аллагьны таны, динни таны, сени янгы мен болажакъман сагъа акъча бермеге, кёмек этмеге деп айт яшынга. Неге биз яшлагъа онча кёп акъча берип болабыз? Доктор болсун учун, адамлардан акъча алсын учун. Неге башгъа тюрлю затлагъа биз берип болабыз акъча да, заман да, савлукъ да, бар зат да? Неге Аллагьны динине берип болмайбыз шо затны яртысын сама да? Нафакъа Гьанзала деп айтагъан сёз бизге бек геле. Гьанзала деп айтгъан, бираз унутуп къалагъан саялы, Гьанзала мунафикъ болду деп айтып. Аллагьу Таала бизин барибизге де, юреклерибизге оьзюне сююв салсын, я Аллагь. Булай мажлислер, илму охулагъан, асокъда бек гьадис охулагъан мажлислер, малайиклер болагъан мажлислер. Мунда дуа этмеге суннат бола. Мунда дуагъа жавап берилмеге имканлыкълар кёп. О саялы дуа этсек яхшы. Аллагьу Таала барибизни юреклерибизни тазаласын, я Аллагь. Жанларыбызны оьзюбюзню, малларыбызны оьзюбюзню ва авлетлерибизникин де. Биз болуп болагъан бары затны Аллагьны ёлуна къурбан этип болагъанлардан болайыкъ, я Аллагь. Аллагьу Таала шолайлардан этсин, я Аллагь. Къыямат гюн болгъан заманда сыйлы адамлар булан бирче болагъан кюйде. Къыямат гюн болгъан заманда فريق في الجنة وفريق في النار. Бир тайпа адамлар женнетде болажакъ, бир тайпа адамлар жагьаннемде болажакъ, дей Аллагьу Таала Къуранда. Жагьаннемде кёбюсю ким болажакъ? Фиръавнну ёлун тутгъанлар, Абу Жагьилни ёлун тутгъанлар, мен-мен деп тургъанлар, оьктемликмен тургъанлар, дюнья байлыкъны биринчи ерге салгъанлар. Женнетде кёп ким болажакъ? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлун тутгъанлар, асгьабаланы ёлун тутгъанлар, башгъа пайхаммарланы, салигьинлени, уламаланы ёлун тутгъанлар болажакъ. Аллагь учун не затны тарыкъ буса, бар затны берип болгъанлар болажакъ. Имам Навави рагьимагьуллагь гьали бу гьадисде эсгерилген бир нече сёзге баянлыкъ бере. ربعي деген сёз بكسر الراء, ра гьарпгъа касралы булан дей. وأسيدي بضم الهمزة وفتح السين وبعدها ياء مشددة مكسورة. Гьарпларын охулагъан кююн баянлыкъ бере. وقوله عاسفنا деген зат هو بالعين والسين المهملتين, охуйгъан кююн англата биринчи ерде, ай, сонг англата عالجنا ولعبنا. Шо عاسفنا деген зат къатынларыбызны янына барабыз, яшлар булан ойнайбыз деген зат. والضيعات деген сёз المعايش, маишат, адам къазанагъан зат. Шу бёлюкде ахырынчы гьадисни охуйбуз гьали. 152-нчи гьадис. عن ابن عباس رضي الله عنهما. Ибн Аббас радияллагьу ангьу айта: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам хутба этип турагъан заманда, إذا هو برجل قائم, бир эретуруп турагъан адамны гёрюп къоя. فسأل عنه, сорай, кимдир бу деп. فقالوا, асгьабалар жавап берген: أبو إسرائيل, Абу Исраил деген. نذر, бу назру этген, оьзюне абет этип тутгъан. أن يقوم في الشمس, гюнню тюбюне эретуруп туражакъгъа, ولا يقعد, олтурма да олтурмажакъгъа, ولا يستظل, салкъынлыкъны тюбюне де бармажакъгъа, ولا يتكلم, сёйлемеге де сёйлемежекге, ويصوم, ораза да тутажакъгъа дей. Бу адам гьали Аллагьгъа назру этген, оьзюне борч этип тутгъан, шу ерде эретуруп туражакъман, олтурмажакъман, салкъынлыкъгъа бармажакъман, сёйлемежекмен, ораза тутуп туражакъман деп. فقال النبي صلى الله عليه وسلم айтгъан: مروه, сиз шогъар буюругъуз деген. فليتكلم, шу адам сёйлесин, وليستظل, салкъынлыкъгъа барсын, وليقعد, олтурма да олтурсун, وليتم صومه, оразасын тамам этип битдирсин деген. رواه البخاري, имам Бухари гелтирген бу гьадисни. Эгер бизин динибиз болгъан буса адамгъа оьзюне физический къыйынлыкъ этмеге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу адамны макътажакъ эди. Бизин динибиз физический къыйынлыкъ тюгюл, бизин динибиз юрекде къыйын бола, башына. Нечик юрекде къыйын бола? Даим Аллагьны гьакъын ойлашмагъа, даим оьзюнг тилингни сакъламагъа ялгъандан, гъыйбатдан, бугьтандан, яман сёзден, сен оьзюнг нафсынгны утмакъ, оьзюнг оьктемлигингни утмакъ, гёземелдилигингни утмакъ, башгъа затланы утмакъ, ону бизин дин салгъан ер. Бу адам гёрюп болагъан зат, сени физический къыйынлыгъынг о тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта чы, Аллагь сизин къаркъараларыгъызгъа къарамай, Аллагь сизин юреклеригизге къарай дей. Ону маънасы не зат эди бизге? Аллагьу Таала сизин юрекдеги зат саялы бере сизге дей. Эгер бизин дин болгъан буса къаркъараны къыйнамакъ, бу адамны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам макътажакъ эди. Амма тек бизин динни аслу маънасы юрекни тарбияламакъ, нафсны тарбияламакъ, сен билеген кюйде Аллагь кимдир, сен кимсен. Шо бизин динни аслу мурады. Шо затгъа адам етишип бола, ибадатгъа даимчилик этип, кимге ибадат этегенин англап, тюз этсе. Аллагьу Таала тавфикъ берсин тюз ибадатны тюз кюйде юрютмеге ва шогъар даимчилик этмеге. Аллагь буюрса, гелеген дарс охужакъбыз адам оьзю бир башлагъан амалны къоюп къоймагъа ярамайгъанны гьакъындан ва шону бир тасагьул деп айта, бир енгил гёрмейген кюйде. Сен башладынгмы гьар гюн, гюнде бир япыракъ Къуран охуйман деп айтып, шону даим юрютмеге тарыкъсан. Сен бир вирд алдынгмы оьзюнге? Вирд деп айтагъан зат адам гьар гюн бир йимик этип турагъан иши. Сен оьзюнге вирд алдынг, бир гюн салават охужакъман шунча керен деп айтып, гьар гюн. Шуну гьар гюн охумагъа тарыкъсан. Бизин дин шону айта. Аз эт, амма тек даим эт, даимчилик эт шондан. Аллагь буюрса, о затны гьакъындан гелеген дарс сёйлежекбиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.